Es una nueva actualización de Bendy y Maschine. Como ustedes ven lo que ven en pantalla, es que esta gata. No, no, que no me miren la gente loca. No, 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 cállense, no, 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 ándate, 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 loco. Sí, sí, no creo que la gente vea en este video de aquí, aunque yo soy primero lo que voy a mostrar. Y bueno, lo que tenemos que hacer es meternos en este lugar, weón, donde vamos a bodear este que es caballo, bueno, ahí. Tal, si quieren que veáis este caballo, bueno, si quieren, bueno, en 3, 2, 1 y ya. Está bien. Igual sería todo bueno, nos vemos. Man, creo que la gente no va a vaya.